dan yang tumbus. Wa ghairu nafizun, dan yang tidak tumbus. Wa yudhkaru wa yu'nasu, dan ditazkirkan dan ditakniskan. La yatasarrafu bihi, la yutasarrafu bihi. Nah, di meusambung matan ngon matan, kolom. Kolom nyang pertama matan, kolom nyang kedua matan. Jadi tapinah syarah langsung kan. At-tariqun nafizu la yutasarrafu bihi. Bermula jalan yang tumbus tidak boleh digunakan padanya. Tidak boleh dipakai, tidak boleh tasarruf. Bil bina'i li maf'ulin, baca yutasarrafu dengan geubina bagi maf'ul, bagi majhul. Kon yatasarrafu, yutasarrafu. Nah, kipangon hana tatasarruf, bi bina'in, dengan tapeugét bangunan. Nah, bak jalan tumbus, jalan ureuëng jak-jak. Jadi, tasarruf pakai khusus untuk jak. Hanjeuet tapeugét bangunan geutanyoe. Kal mustabati, sama seperti menduduki, jak duek bak jalan. Au ghairiha, atau laénnya duduk. Nah, bah. Taleueng lé lapak di jalan tameukat. Nyan hareuem cit. Nah, au gharsin, atau meunanam pokok. Pula kayée. Nah, tapula lé bak reue di jalan. Nah, au gharsi li sajaratin, atau meunanam bagi kayu. Wa illam yadurru dzalik, sekalipun tidak mudarat demikian. Walaupun hana mudarat, toh hana mudarat. Hai tapula bak reue, ateueh bengke jalan. Di moto kan jeuet jiplueng laju, tapi han geubi cit. Nyan paleng keucil. Nyan phon lom tapeugah kios mah. Nyan bah tapeuduek meja ateueh jalan. Tameukat boh anggor. Tameukat boh apel, ya. Nyan bandum hareuem. Nyan bah. Pakon hareuem? Nyan bah. Li'anna syaghlul makani bidzalika. Karena berbimbang tempat dengan demikian. Karena mengganggu ureuëng jak. Nyan bah. Mani'u minat turuq, yang tercegah daripada lalu. Nyan bah. Wa qad tazdahamu marratu. Dan terkadang-kadang berdesak-desak oleh orang yang lalu. Kadang-kadang ramé ureuëng jak. Nyan, meunyoe sidroe teuntèe hana mengganggu. Tetapi, walaupun hana mengganggu, ya, bah geutanyoe lalée cit, tangieng lah. Tangieng. Saban cit. Saban. Hareuem. Sabab, walaupun ganggu, tapi lalée ureuëng, ya. Jadi, tanyoe teungoh tamé kendaraan ka takalon. Takalon. Sabab meunoe nyang keu lagée geukheun lé Luqmanul Hakim, nah, tapinah batée nyang raya leubeh mudah daripada tapuphom ureuëng nyang hana muphom. Jadi, óh watée geukheun peugét meuseujid, nyan, geukheun peugét meuseujid. Jadi, ureuëng salah memahami. Jadi, kon bak gob tayue peugét. Nyang tanyoe tiak dong bak jalan, tiak teumpéng, jadi bak gob tayue peugét, kon tanyoe peugét. Jadi, tanyoe mita-, mita pahala peugét meuseujid, ata geutanyoe dak teubiet. Ubé ikhlas. Oh, hana, ka hana. Hana ngon teupeugét, ka hana. Sabab meuseujid kan ka meucéh beutôi-beutôi jih kan. Nah, bak adak takoh bak pineung, geutamé bara bak pineung, tapeugét. Ka meuseujid cit. Geutanyoe nyang sanggob tapeugöt meuseujid ngon bak pineung, ngon bak pineung. Oh, na péng, teubiet péng. Tapi nyang tajak lakée bak gob meuuroe-uroe, nyan hana geuyue meunan. Hana geubi meudarat lam agama, ubé sanggob mantong. Hal nyan hana meukeusut pih. Nyan bang, hana meukeusut. Sabab tagareh nyang seubeunarnya huköm, lagée miseue geutanyoe tabang. Miseue tabang peureulée beudeungoe lé sidroe ureuëng nyang biasa jak beurjamaah, sidroe sagai ureuëng jak, hana leubeh. Nyan óh tabang tapeurayeuk su beurayeuk beuleubeh jideungoe lé ureuëng sidroe nyan. Nah, bang, han geubi bang sampoe jideungoe bak teumpat-teumpat nyang han jijak ureuëng. Ya, miseue ban tabang tanyoe ho deuh su, udeh Dama Pulo keudeh, Tanjong Kapai. Seudangkan ureuëng ideh hana jijak keunoe. Nyan meukruh nyan, han geubi lagée nyan. Bahkan, hana meukeusut, jeuet keu ria. Seudangkan tujuan untuk bang, supaya mangat ijak ureuëng. Ma ureuëng hana jak, peue tajak bang teuma keu jih hana ijak. Nah, nyan meunan cit bak tapeugöt meuseujid bunoe. Nah, meunyoe ék tapeugöt, tapeugöt. Ha, ék tapeugöt, bék dalam tiap mita bak gob, hék di tiap mita. Ha, lheueh nyan, nyang tapeugöt nyan kadang-kadang hana meukeusut. Ureuëng seumayang lam meuseujid dua boh saf. Tapeugöt meuseujid karab siteungoh hektar. Geutanyoe nyang dong bak jalan dan theun péng hana taseumayang di meuseujid. Ya, mungken ka hana meukeusut nyan. Hana meukeusut sapeue pih. Ya, jadi mengganggu gob. Lagée pat di, macam di Beunot Barosa. Aneuk muda. Jiwoe jipang muda. Aléh pakriban jirém moto lam tiba-tiba, aléh jirém jitiek seudeukah, aléh jirém na ureuëng tiek seudeukah. Jadi honda likot, hana meuhôi dak jih, jidak geuduek mupok droe nyan. Patah até ban dua blah. Ya, nyang padahai jeuet tuntut nyan, ya. Oh, pasai jak peuduek droe bak teungoh jalan. Ha, ka hana meukeusut, kan? Ha, jak peuduek droe bak teungoh jalan. Nyan jeuet tuntut jih. Ha, man di sebenarnya, ha, pernah kheun ureuëng nyang peungurus jalan raya nyan, nyan payah gawasi nyan, ya. Wajéb nyang kon teuk jeuet timbul masalah. Peue ka di ureuëng nyan trok bak mita seudeukah ka han jeuet lé. Kon han jeuet. Han jeuet lagée nyan cara, kon na cara laén. Nyan bak peue meucéh peumeunan. Nyan, nyan ganggu. Ganggu. Nyan, baik. Jadi, bék adat neukheun nyan mustabatin, seperti duduk. Taduek bak jalan. Jadi, óh watée trok gob, di gob teungoh mangat ijak. Gara-gara geutanyoe duek ka payah ilansam. Óh han teuh ka keunong ruweueng geutanyoe, nyan bak binéh taduek. Ha, ka lheueh nyan. Ka lheueh nyan. Dan kadang-kadang berdesak-desak oleh orang yang lalu, fayastaquna bihi, maka berpaling mereka itu dengannya. Jadi, paleng kureueng neupeugah, adak hana meuganggu nyang ateueh ureuëng nyan ka tangieng ilée. Ya. Ateueh ureuëng meukat nyan, ateueh ureuëng duek nyan ka tangieng ilée. Nah, bah. Ateueh hana meuganggu. Jadi, nyan saboh masalah, jeuet keu meuhambat lalu lintas, ya. Nah, wa ta'biri bi bina'in a'ammu min ta'birihi bi bina'id dakkati. Dan meureulah iktibarku dengan pembangunan leubeh umum daripada iktibarnya, misalnya dengan bina dekkah. Jadi dekkah nyan peugöt toko, kan? Ya, inoe hana geukheun peugöt toko, peugöt bangunan. Ha, di toko walaupun kon toko rayeuk lah. Peugöt, ha, pernah kheun kios ateueh lueng, ateueh lueng irigasi, kan? Hareuem cit. Oke. Nah, paleng kureueng padub. Nah, padub takalon kenderaan nyang lalui di keunoe. Leubeh-leubeh lom takongan. Nah, mana? Tapi hana soe tham lé. Nyang keujeuet ladôm ureuëng, tanyong pakriban sifeuet jahiliyah. Pakriban ureuëng jahiliyah masa Nabi. Hana payah peugah lé, kan? Taeu keuadaan masa jinoe nyang lagée nyan jahiliyah masa uroe jih. Uroe jih watée na ureuëng bubuet-buet hana soe keuneuk jeuet tham. Jinoe hana soe tham, kan? Nah, bah. Kalau lagée nyang pat bak jalan, bak jalan nyang pat bak simpang nyang beuet Kuala, pat ipeudong bicak. Kon paih bak tikongan, nyang pat tikongan paih ipeudong. Nyang bak nyan cit, teumpat peugah hari nyan. Teumpat peugah hari. Nibak tikongan beuet Kuala gitu. Kon meuganggu that-that nyan. Nyoe sangkira meukeujih lôn peuliti, meunyoe mupok ureuëng tang nyan, nyoe bak ureuëng meukat nyang bri bayeue. Nyang bayeue ikah, peue nyang meukat inan. Nyan, bah. Tapi ka keumeunan. Nyan, bah. Ka hana tu'oh peugah lé ka keumeunan itu, kan. Tapi nyang huköm droe jih hareuem. Nyan, bah. Wala bima yadurru marran fi marurihi, li'annahu haqqun lahu. Dan tidak boleh dong dengan barang-barang yang jeuet meularat akan ureuëng lalu pada lalunya. Karena bahsungguhnya itu hak baginya. Nah, han jeuet lom tapeubuet-buet nyang jeuet meuganggu ureuëng jak. Jak peugöt peulisi tidur ateueh jalan, nyan meuganggu ureuëng jak. Man takheun tanyoe, bék tajam that iplueng honda. Hai honda cit tajam droe iplueng, kiban bék tajam. Nah, bah, dikai tuléh di Jepang nyan 160. Man iplueng 60. Kan gohlom tajam nyan mantong 100 teuk kan. Baru tajam, meunyoe tuléh 160, iplueng 180. Nyan nyang tajam. Oh, teuma aneuëk geutanyoe, aneuëk tapeulalée keudroe, tapeulalée bak gob, eh? Nyan sama dengan tajak boh geutanyoe peulisi tidur di rumoh tanyoe sama dengan tapeulalée aneuëk bak gob. Ya, kon tapeulalée keudroe, kan? Nyan keuh bak tapeuphom ureuëng nyan. Geupeugah lé Ibnul Hakim, leubeh mudah tabeuet tapinah ngon batée nyang raya ngon tapeuphom ureuëng lagée nyan. Padahai meuteumé ingat keubeh buet, malée teungku kan. Jak peuduek bantalan dikeue rumoh geutanyoe malée. Seolah-olah geutanyoe ureuëng nyang teuhoreumat that keudeh. Watée trok ureuëng ka rumoh geutanyoe beulansam honda. Nyan bah. Jadi keukat ikot teukabo geutanyoe kan. Ikot teukabo nyan. Nyan bah. Bah meunan keudeh. Di ureuëng jak ngat mangat. Ha, bah peureulée beutajam igoe jak tajam. Sabai jih jak tajam hana geularang. Ha, bah, kan? Jak nyang geularang, jak hana atoran, nyan nyang geularang. Meunyoe jak tajam, pane na tajam keundaraan laén daripada keundaraan Nabi jak. Keunan kheun jak Isra, ya. Ha, watée beurangkat dari Makkah Baitul Maqdis, ya, sigoe jibeuet, ha, ganti unta seupeunglihatan mata, beudoh mata. Sehingga watée meurumpok sidroe ureuëng nyang jak meuniaga u nanggroe Syam, ya, karena teukeujot jih, ya. Teukeujot di keundaraan teuga that-that, bak jigeusé unta bak binéh jalan, nyan bah, meukilah ateueh unta. Nyan bah. Teuma peue hana desya keu Nabi? Peue desya teuma di Nabi geujak keudroe tu. Nabi geujak keudroe, mak banyak teukeujot keudroe, ya kan? Nyan bah lagée tanyoe teukeujot ngon geulanteue kan? Pri nyang geulanteue pruet teukeujot. Peue ék desya keu Allah teuma geupeugah geulanteue kan? Peue hana geuhnyan Allah geupeugah geulanteue keudroe tu. Oi tanyoe yo teuh, bék teukeujot, bék taduek lam donya kan? Lakée ju bagah maté kan? Nyan bék teukeujot geulanteue. Nyan geukheun hana meuganggu gob. Tanyoe jak keudroe, gob teukeujot keudroe. Ka tajak lagée keundaraan, lagée peuraturan. Ha, lé nyan na hikmah eunteuk. Nyan watée tanyong lé awak Makkah. Boh kah Muhammad meunyoe na kajak u Baitul Maqdis Islam, jadi awak kamoe nyang jak mé barang u nanggroe Syam, patoh inoe. Nyan, bah. Ha, geupeugah Nabi meunoe. Jadi, bak lôn jak, na meurumpok ureuëng saboh rombongan. Jadi, kareuna ilôn tajam that jiplueng keundaraan, teukeujot ureuëng nyan. Nyan, meukilah gaki unta. Jadi, teungoh deungoe, ka peuruban gaki unta ilée. Jadi, óh watée trok jiwoe keulompok nyan, tanyong, lagée nyoe, lagée nyoe na keujadian, na ikheun. Ha, nyan geukheun lé Nabi. Nyan, maka na geucok ié, nyang saboh jerigen bak awaknyan. Ié peugah hana tuho. Teuma peue Nabi na geucue-cue kon. Nyan untuk ngat jeuet keu saboh keuteurangan hikmah bahwa Nabi beutôi-beutôi na geujak u Baitul Maqdis Islam. Nyan, bah. Kamoe na gadôh ié hana meusoe cok saboh jerigen. Ha, bak teumpat kamoe. Oh, ka beutôi lé Muhammad peugah. Jadi, peue nyang peugah jih na keujadian. Tapi, walaupun beutôi na, nyang hai patéh han cit. Nyan kon sihé, nyan kon pane na jiteupeue ngon sihé, nyan pane na jak, jak, jak. Nyan meunan itulah. Ka. Nah, jadi, jeuet keusimpulan, jalan hak ureuëng nyang lalu lintas. Nah, nyan jalan. Hal nyan, "Fala yakhruju fihi muslimun janahan, ay rusyana." Maka jangan mengeluar padanya oleh ureuëng muslim akan sayap. Artinya, rusyanan, teras. Ya. Hanjeuet lom geutanyoe tapeugöt rumoh atau jalan, hal nyan tingkat keudua ateueh tasuet ateueh jalan. Nyan trok teungoh jalan tasuet. Nyan, nyan han geubi cit. Au sabatan, artinya sakafan, ataupun sabat, artinya ubong. Ya. Ala haitaini, di ateueh dua, antara dua pagar. Nyan ban tapeudap geutanyoe rumoh teuh, rot ié keudeh bak teungoh jalan keudeh. Nyan, kareuna rumoh tanyoe toe that ngon jalan. Nyan, bak tapeudap keudeh rot ié di jalan. Nyan han geubi cit meuganggu gob. Nah, wat tariqu bainahuma, dan jalan antara keduanya. Jadi, jalan antara keduanya, meupeudap tanyoe blah noe siblah, meupeudap gob blah déh siblah, meupeudap jalan. Nah, tapi meunyoe ék tapeugah meunan, jeuet cit peumanyang kan. Beutrok Banda Aceh meupeudap. Adak ujeuen-ujeuen hana peue jih. Nah, illa iza lam yazlim maudhi'u, kecuali jika tidak teraniaya oleh tempat. Wa raf'ihi, dan tingginya, tingginya rosyan bunoe, ya. Dengan sekira-kira yamurru tahtahu, melalui di bawahnya, muntasib, oleh orang yang tegak, ureuëng nyang jak ngon gaki, piak-piak tikui. Wa alaihi ay ala ra'sihi humulah, dan di atasnya, di atas kepalanya itu ada tanggungan, bidzammiha, dengan geudhamma ha. Nyan keuh ulée geuh na barang geusu'on. Nyan meunyoe han meuganggu ureuëng nyan, han meuganggu barang nyang geumé ateueh ulée bék payah geutikui, nyan jeuet, nyan meunyoe suet teras tingkat keudua kan. Aliyah, ban tanggungan nyang tinggi. Aliyah wa yamurru tahtahur rakibu wa mahmulu, dan melalui di bawahnya oleh kendaraan dan yang membawanya, nyang patah mim, mahmul. Aliyah beujeuet ijak kendaraan watée jimé barang bék meutheun. Ngon ata tanyoe peugöt. Nyan nyang na jeuet. Beda ngon bunoe kan. Jadi leubeh brat bunoe ngon nyoe. Awwalu yang pertama, wa kasri saniyah, dan dengan kasrah yang kedua. Bi kanisatin, dengan kanisah. Ha, keu kanisah, bék meuganggu apabila unta nyan jihue geureubak, ya, keu kanisah. Meunyoe kanisah beurasa droe jih makna gereja, kan. Nah, teuma kareuna meuhi gereja, ka tapeugöt sado likot unta nyan, kuda kon meuhi bacut. Jadi nyan bèk meutheun. Wa taqaddama bayanuha fil haji, dan telah terdahulu oleh pernyataannya fil haji, pada masalah haji. Ala ba'irin, di ateueh ba'ir, unta, in kana mimma marra fursanon fir raqib. Jika ada daripada yang lalu oleh fursan, oleh membawa sado pada kenderaan. Wa kawafil, dan segala kawafil. Ha, kawafil, barang nyang iba. Hubung, kan, fil mahmul, pada barang nyang iba. Li'anna dzalika qad yattafiqu, karena bahwa demikian terkadang-kadang terkena ia, kadang-kadang keunong teuk. Ya, wa qauli muslimun, dan kheun lôn muslim, ureuëng muslim, wa lam yadzlim ma'a qauli, dan bèk teraniaya serta kataku wa alaihi humulah, beserta atasnya na pembawaan aliyah yang tinggi, wa ma'a tasrihi birakibi, dan serta peutrang dengan kenderaan, min ziyadati, daripada tambahanku. Nah. Wa kharaja bil muslimi ghairu, dan keluar dengan orang muslim lainnya yang kon muslim. Fayamtani'u alaihi ikhraj dzalika fi syari'ina mutlaqan. Maka tertegah atasnya mengeluar demikian urusan, tras fi syari'ina, pada lorong geutanyoe, secara mutlak. Wa in jaza lahu itraquhu, sekalipun harus baginya oleh melaluinya. Ya, tapi meunyoe kon ureuëng muslim, nyoe sama sekali han jeuet. Ya, bah, kafé zimmi, kafé biasa. Ipeugöt, isuet, ijih lagèe buet geutanyoe ureuëng Islam, nyan han jeuet secara mutlak. Boh jeuet ijak ureuëng, boh han. Ka i'la'i bina'ihi ala bina'ina, seperti peumanyang bangunannya orang yang bukan muslim di ateueh pembangunan geutanyoe, au ablagha, atau leubeh mubalagha. Jadi geularang lom bak peraturan negara, ureuëng nyang kon Islam han jeuet peugöt bangunan apabila jiduek lam nanggroe tanyoe leubeh manyang daripada bangunan geutanyoe, walaupun bak tanoh droe jih, atau leubeh mubalagha, leubeh göt ata jih. Nyan aturan jih nyan, ya. Nyan aturan nanggroe. Teuma ipeugöt lagèe, ipeugöt lagèe hana tapeugöt aturan, ya. Jadi ngat meuri. Jadi ureuëng Islam nyoe bèk kalak, ya. Bèk sampai kheun nyan kalon. Boh cit geupeugah ureuëng muslim nyoe gaséh lé Allah, ikheun lé ureuëng bangai. Nyang seudangkan bangunan leubeh ureuëng kon Islam lagèe. Trok limong-limong tingkat lagèe. Ka nyan leubeh lagak ata jih. Nyang maka han geubi, han geubi manyang bangunan awaknyan. Peumanyang bangunan geutanyoe, walaupun le that péng, kan. Meunyoe bak teumpat laén kitab geupeugah, trok bak kenderaan dibatasi di awaknyan, kan. Kenderaan di awaknyan han jeuet bloe kenderaan barô, kan. Ata beukas, second, kan. Boh bloe Honda, boh bloe moto, nyan han jeuet bloe nyang barô di awaknyan. Teumasok bajèe, kan. Nyan na beda ureuëng Islam ngon kon Islam. Nah, nyang geuyue boh tanda lom nyang bak bajèe. Meuri nyan kon muslim. Hana sé juek nanggroe droe jih laén teuh. Nah, wa ghairin nafizi khali anin nahwi masjidin karubat. Dan yang tidak tembus lagi sunyi daripada seumpama masjid seperti rubat, balai, wa bi'ri, dan sumur mauqufina yang diwakafkan ala jihatil ammah, di ateueh jihat umum. Meunan cit han jeuet lom, ha, tapeugöt, tacok jalan manfaat keu geutanyoe, walaupun hana bangunan, hana ureuëng jak keunan, hana masjid, hana balai, hana mon, ya, han geubi cit. Ya, yahrumu ikhraju li syai'in mimma dzukir ilaih, hareuem mengeluar sesuatu daripada barang disebutkan kepadanya. Wa illam yadur, sekalipun tidak mudarat, li ghairi ahlihi, bagi kon ahlinya, kon ahli tempatnya. Wa li ba'dihim ila itsnain, dan bagi sebahagian mereka itu dengan anak yatim. Minhum, daripada mereka itu. Fil awwali, pada surah pertama. Wa min ba'dihim mimma babihi ab'adu min ra'sihi. Dan daripada ketinggalan mereka itu, daripada orang-orang yang pintunya lebih jauh daripada kepalanya bangunan. Min mahallil makhraj, daripada tempat keluar. Au muqabalahu fis saniyah, atau pertentangannya pada yang kedua. Nyan maknanya han jeuet lom. Meunyoe geutanyoe tapeugöt rumoh, rumoh petak, ya, meusambong-sambong ngon rumoh gob. Han jeuet lom tapeuakhé pintoe, ya. Nah, tanyoe peugöt pintoe, watèe tawoe bak meurumpok phôn sagoe bangunan. Igob pih lagèe nyan, ureueng nyang keu lhèe pih lagèe nyan. Terus menerus mandum pawai pintoe. Meunyoe tapeutilap pintoe tanyoe bak akhé, igoe ipeugöt bak awai meusapat pintoe. Nyan peugah kan? Meusapat pintoe ni beungèh gob. Nyan, bah. Nyan trok keunan gatu, kan? Nah, falau aradu ruju'a ba'dal ikhraji bil izni. Maka jikalau menghendaki mereka itu akan rujuk sesudah keluar, bil izni, dengan izin. Nah, bah. Meunyoe ka ipeugöt lagèe nyan, ya. Nyan, bah. Nyan payah beuna idin pihak keudua. Nah, han jeuet. Meusapat pintoe gob. Qala fil matlub, berkata dalam kitab Matlub, "Wa yasbihu man'u qal'uhu," maka serupa tercegah oleh cabutnya, "li'annahu maudhi'un bil haq," karena bahwasanya itu tempat dengan hak. Saban bunoe nyan, bah, meunyoe hana idin pintoe nyang ka tapeugöt gob pintoe gob, lheueh peugöt laén. Lagèe geutanyoe pula seulama na teujalan. Nyan, bah, meunyoe jikheun lé ureueng nyang woe lewat rumoh geutanyoe, beuet, payah beuet. Aja tajaweueb, mampu jalan kah, ya. Nyan, bah. Cuma ikah nyang ka pula peujalan kah. Nyan, meunan kan. Ilôn pih kon jalan lôn, ikah pih kon. Nyan, meunan bandua pih kon. Bèk tamanfaat bandua teuh. Nyan, meunan. Li'annal hawa'a la ujrata lahu. Karena bahwasanya hawa ateueh, tidak ada ujrah baginya. Wa yu'tabaru idznul muktari, dan diiktibarkan akan izin si muktari. Nah, ureueng nyang dekat. In tadarrara, jika mudarat. Kama fil kifayati, seperti barang kifayah. Wa qauli bila idznin a'ammu min qaulihi illa bi ridha'il baqina. Dan kataku dengan hana izin, hareuem bunoe dengan hana izin. Itu leubeh umum daripada kheun nyan musannif dengan ridha ketinggalan mereka itu. Ya, na teumpat laén geupeugöt, kecuali beurujeuet beuridha ketinggalan mereka itu. Sidroe mantong hana ridha, han jeuet. Ya, nyan teutakheun. Nyan ilôn peuteubiet trans tingkat keudua keunong jalan bacut jeuet. Nyan, jeuet ikheun lé ureueng. Na ureueng woe lewat nyan na meulimong ploh. Ikheun lé ureueng 49 jeuet. Sidroe teuk ureueng kheun han jeuet. Nyan teutap han jeuet. Nyan, meunan jih. Han jipeugöt, teutap hareuem. Hareuem ngon ureueng sidroe. Nyan, meunan kira-kira. Nyan keubah peuraturan. Wallahu a'lam bishawab. Oh, itu lebih nyoe, nyoe mukat bak peukan nyang ka ini keadaan. Di jalan na mukat, hareuem. Nyan geutanyoe peugah keunoe nyan. Ya, hareuem. Ada dia keadaan pih hareuem cit. Ya, buat ada. Apa? Selesai. Nyoe hareuem, hareuem bak syara. Kon hareuem bak neugara, kan? Itu halal, ya. Sabab meunoe meusti. Di neugara ibi, kan? Tapi geutanyoe hana seunang teuh, kan? Tanyoe rakyat hana seunang teuh. Pakon hana seunang, mengganggu geutanyoe. Ya. Nah, bagi. Tanyoe jalan nyoe, ka lheueh tabayeue pajak. Nah, jadi hak kebebasan hana lé. Nyan maka jihareuem. Walaupun na idin, kan? Na idin lagèe umpama jih, lagèe aneuk di tanyoe dua boh. Nyang saboh jipoh adék nyang ubit, atau adék poh abang. Tapi tanyoe hana beungèh teuh. Nah, hana beungèh teuh tanyoe. Takheun lom, malah ikah ma adék kupoh nyan. Nah, tapi jih beungèh jih. Dosa teuh cit, kan? Nah, ya, dosa geutanyoe, kan? Hana manyak nyang teupoh jih pun dosa itu, kan? Tanyoe dosa teuh. Nah, baik. Sabab nyan kon hak bi idin bak raja, kan? Hak masyarakat. Nah. Oh, di Bagok nyang treun-treun tima nyan, batèe icik pèng di moto, bak sigoe pèng keunong pisen meuninggai. Bak sawét Bagok, nyan kiban huköm nyang meuninggai nyan? Kon jih hana peue galak droe jih. Jih hana dosa jih. Ka meuninggai kan? Ya, bah, jih nyan ka galak. Ha, jih nyang galak droe jih. Eh? Nyoe nyang dosa jih meulinggai gob, kan? Ha, meulinggai gob jih. Bak tanyoe peudong droe, mupok gob. Ha, boh meulinggai hana meulinggai, dosa jih. Tapi meulinggai ureueng theun nyan cit hak droe jih, kan? Ya, deungon cit buleue meulinggai ngon pèng theun lé, kan? Ya. Lurus jalan, tak sawét.